Arin took'ulunk sa' li k'al, arin took'ulunk chi ch'oqok pata. Muy bien amigos, aquí nos encontramos en un nuevo video. Como ven aquí andamos cortando guayaba. Encontramos unos maduros y por eso ahorita estamos cortando. Tenemos más maduro y tenemos más por acá que ya cortó mi sobrino. Aquí, aquí no se le antoja aún su guayaba. Están dulces, Ángelo. Están dulces. Pero habría que ver adentro si no tiene gusano. La cáscara tiene gusano. Está dulce que diga. Por adentro creo que hay gusano. Está dulce, la guayaba está muy dulce. Aquí con todo y semilla lo tragamos. Con todo y semilla va con pinta. Como ven, tenemos la montaña aquí atrás. Y ya más adelante está la montaña. Sí, está dulce. Ese creo que tiene gusano. No, el mío. Creo yo, no lo he visto, pero creo que tiene. Que hay unos. Aquí ve. Hay bastantes maduros. Oh, qué guayaba. A ver quién quiere guayaba. Guayabita aquí cortando guayaba. Aquí en la montaña. Están hermosos ya. Creo que ya es tiempo de la guayaba. Aquí andamos con mi sobrino cortando guayaba. Mira, ya cortamos más maduros, que tenemos dos. ¿Quién se recuerda cuando estaba aquí en Petén? Cortaba guayabas, que hay más, mire. Más arriba hay más. Ahorita hay mucho aire. Cortate el de arriba. ¿Te vas a subir, no? Cuidado, te caes. Cuidado con ese alambre. Arriba hay maduros, pero tal vez tienen gusano. Este ya tiene gusano. Ya tiene gusano. Tíralo, quiero ver. Ya tiene gusano. Este ya tiene gusano, ya se pasó de maduro. ¿Observa o no? Se mira rico. ¿Cuánto que es mozzarella? Si ya tiene gusano, lo vamos a tirar. Salieron dos más. Xb'een li k'ot kinaj. Xb'een li k'ot. Taach'aj ru. Kinaj xb'een xk'ot kawaay. Aquí hay un pequeñito maduro. Mira este pequeñito maduro. ¿Verdad? Ch'ina kach'in pero cha. Aquí lo voy a juntar, Ángelo, para que no se pierda. Hay más, pero tiene gusano. Sí tiene gusano. Ay, sí. Un circo con arena, Ángelo. ¿Ah? Un circo de arena. Sí, hay bastantes, güey, mira la cosa. Ahí va. No, cuidado, todavía se quema. Warin con cosa, Juli Potrer. Yo con Chopalipata. Ahí Tokulung, Salikal. Aquí con Chalpata, Shok Chokbaliro. No lo alcanzo, están hasta arriba. Wala, tsaka roon, Angelo. Ya te fue. Y nos vamos. Ahí está. Recógelo, vámonos. Bueno, este ha sido el video de este día, cortando guayabas. Ahorita ya no. Vamos a regresar a la casa porque creo que va a llover. Creo que va a llover, está muy nublado. Hani li xqab'anu chi li hoonal a'in. Bueno, ya xqataw li se'b'e li ch'ina pata. Kach'in pero jwal nab'al li ru. Li yalaq yalaq nokochab'anunkil law ch'oqok samat. Ch'oqok samat ut ch'oqok xanxir nokochal sa' li k'al. Aran xochalun ut ya xqataw li che'el li pata. Nakwa yokoch asali ochoch. Bas akwach kan li k'aleb'aal. Yajoch kan chiwulak. Xob'ay chi ch'oqok pata. Mare teraj ru li qasamat. Sunun li samat. Sunun li xanxir. Manaqlo xob'ay chi kan chi ch'oqok pata. Mare yokeb' chi qib'enkil sa' li ochoch. Li samat jwal xob'ay. Pues chab'iru li kutan li kisaqew najkwa. Muy ru pero k'a xk'ehom li ha' mare tk'e junpaat chik mare yo xk'eyenkil xb'een wa'leb' naq k'e li ha' ut q'ela ma najk'e ta k'e junes muy ru. Xqakomon toj sa' junaq chik li video.